Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։ Նոյնիսկ եկեղեցին կը պարտադրէ, պայմանագիր ստորագրէք, որ ձեր հարսանիքին օրը ապահովէք։ Իսկ դուք ինչո՞ւ չէք ստորագրեր ձեր ամուսնութեան պայմանագիրը, որ ձեր կեանքը ապահովէք։ Call Der Parseghian Law Group, 323-937-2727. Բարի լոյս, սիրելիներ, ուրբաթ, ձեզի հետ կը հանդիպիմ, քանի որ ձեզի աւելի շատ կը սիրեմ, քան թէ մնացած բոլոր ընկերուհիներս, որ կարելի էր այս գիշեր միասին մէջենէն մէկը զատէի եւ տեղ մը երթայի եւ լաւ ժամանակ անցնէի։ Բայց քանի որ այս կապը իմ եւ ձեր միջեւ սիրելու եւ ատելու նոյն իրավիճակ մըն է ընկերուհի հետ, կը սիրես եւ կ'ատես ընկերուհիներդ, չէ՞։ Եկէք հիմա Աստուծոյ կամքով իրարու միանանք ու տեղ ձեզի պիտի ներկայացնեմ իմ նիւթս։ Եւ այսպէսով Աստուած մեզի միացրեց, թող ոչ ոք մեզի բաժանի։ Ի միջի այլոց ձեզ ըսեմ, որ այսօր Աստուած զբաղուած է, եթէ սխալ-մխալ բաներ ըլլան է, իմ յանցանքս չէ, քանի Աստուած զբաղուած է ներսը։ Ուրեմն, սիրելիներ, օտար ամուսնութիւններ։ Եղաւ, այսօրուան նիւթը օտար ամուսնութիւններու մասին են։ Համաձայն եք կամ ոչ։ Չէ, իմ զաւակս չի կրնար օտարի հետ ամուսնանալ։ Չէ, կարող է ամուսնանալ։ Եւ ծնող զաւակ կռիւներ, ինչո՞ւ այս օտարը մեր տունը կը բերես։ Հայրիկ, մէկը չի կայ, որ հայերուն մէջ ինծի հասկնայ, ստիպուած այս մարդը, որ ինծի կը հասկնայ եւ իմ կեանքս աւելի լաւ կրնայ ըլլալ, իրեն հետ կ'ուզեմ ամուսնանալ։ Չի կրնար այս բոլորը։ Ձեր կարծիքով, օտար ամուսնութիւնները անհրաժեշտ են մեր կեանքի մէջ կամ ոչ։ Նայեցէք, բառը տարբեր բան մը, դուք կը սպասէք, որ կ'ըլլայ կամ չէ, չէ, անհրաժեշտ է կամ ոչ։ Վերջի վերջոյ երկրագունդի բաւական յետամնաց ժողովուրդ ենք, չէ՞։ Անհրաժեշտութիւնը անիկա է, որ շատ անգամներ մեր ազգը կը բարելաւի օտար ամուսնութիւնների պատճառով։ Եւ նայեցէք, հայ ազգի հազարաւոր տարիներու գոյութիւնը, եւ որ դեռ Յիսուս Քրիստոս գոյութիւն չի կար, հայերը օտարներուն հետ են ամուսնանում։ Մեր պատմութեան մէջը նայեցէք, թագաւորներ, իշխաններ պարտադրում էին, որ երկրի վրայ այդ միաժամանակ, որ ապրում էին ուրիշ կայսրութիւնների հետ, խաղաղութիւն լինէր, ամուսնացնում էին իրենց զաւակները։ Այդ ժամանակ կ'ըլլայ, քանի եկամուտ մենց թագաւոր իշխան չեմ ինչ։ Բայց կենցաղի մէջ երկրագունդի ամենահին ժողովուրդը դեռ 8 միլիոն չի հասնի, ահաւասիկ երկրագունդի պատմութեան։ Ուրեմն հիմա արդէն սկսաք զանգահարելու, շնորհակալութիւն, ինծի պիտի ասէք, որ օտար ամուսնութիւնները, այս խառն ամուսնութիւն են ասում կամ ասում են ինչ որ ասում են, արդեօք անհրաժեշտ է կամ ոչ։ Բայց նախքան որ ձեր կարծիքները ունկնդրենք կամ պարզապէս կիսէք մեզ հետ, եկէք երկրագունդի ամենակարեւոր Աստուածը ամբողջ ժամանակների, որ գոյութիւն ունեցած է, ամերիկեան դոլարն է այսօր, անցեալին ուրիշ երկիրների փողերն էին, նրան երկրպագենք մէկ հատ, իսկապէս, միայն Աստուծոյ կրնաս երկրպագել, չէ՞։ Աս խաղերը սորվեցէք, ես կեանքիս մէջը դրամին չեմ երկրպագած, բայց դուք կատարում էք ըսելով, ես ալ պիտի կատարեմ, որ զգամ, արդեօք առաւելութիւն ունի կամ ոչ։ Առեւտրական ծանուցումէն անմիջապէս ետք օտար ամուսնութիւնները հայկական ինքնութեան մէջը անհրաժեշտութիւն է կամ ոչ։ Բարի լոյս։ Մենք 20 տարեկան ենք։ Այս տարիների ընթացքում մենք կառուցել ենք 476 կիլոմետր ճանապարհ, 517 կիլոմետր ջրագիծ, 334 դպրոց եւ մանկապարտէզ, 427 բնակարան եւ առանձնատուն, 70 առողջապահական հաստատություն, եւ սա դեռ ամենը չէ։ Այս բոլոր ծրագրերը իրականացվեցին քո շնորհիվ, հայ ժողովուրդ։ 20 տարի է մենք միասին ենք եւ դեռեւս շատ անելիքներ ունենք։ Մեր անունն է Հայաստան համահայկական հիմնադրամ։ Մասնակցեք Հայաստան համահայկական հիմնադրամի հեռուստամարաթոն 2012-ին, նոյեմբերի 22-ին, առաւօտեան ժամը 8-ից Լոս Անջելեսի բոլոր հայկական հեռուստաալիքներով։ Ուս ուսի տանք, սարեր շուռ կը տանք։ Հայաստան համահայկական հիմնադրամ։ Հեռուստամարաթոնի լոսանջելեսեան գործընկեր Մասիս Քեբաբ։ Պիպլոս, իրական լիբանանեան խոհանոց Վեսթվուդում, վերադարձ 80-ականներին հանրայայտ խոհարար Ադելի միջոցով, բոլորովին նոր լիբանանեան տնօրինութիւն։ Պիպլոս ռեստորանը պատրաստ է բարձր մակարդակով ապահովել ձեր ցանկացած առիթը։ Կենդանի երաժշտութիւն ամէն հինգշաբթի, ուրբաթ եւ շաբաթ օրերը։ Belly Dance Show, ուրբաթ եւ շաբաթ, Հրաչ and Dreams Band, ուրբաթ եւ շաբաթ, անզուգական լիբանանեան երաժշտութեան կատարող Ռաատ, հինգշաբթի, ուրբաթ եւ շաբաթ։ Պիպլոս, անմոռանալի լիբանանեան պահեր։ Նորէն յիշեցնեմ ձեզի, thearmenian.com երթալով, գիրքեր ապահովելով, այս նոր տարուայ ձեր բոլոր նուէրները Յիսուս Քրիստոսի կապակցութեամբ կամ այլ ուրիշ նպատակներով, Ձմեռ պապիկը, որ ամէն երեխաներուն խաբում էք իբր ծնող, Ձմեռ պապիկ կայ, չըլլայ ոչ ասես չի գայ, մեղքը երեխաները թող ապուշ-ապուշ մեծանան, որ այդ Ձմեռ պապիկը որ նուէր մի տայ, աս գիրքերը առէք, փող աշխատենք քիչ մը, սիրելիներ, վերջ վերջոյ ես ալ պէտք է Եւրոպան եւ Լատին Ամերիկան շրջապտտեմ, չէ՞, երթամ, վայելեմ ձեր փողերով եւ վաւերագրեմ, որ 2800 թուականին, երբ որ ոչինչ գոյութիւն ունի երկրագունդի վրայ հայկական, այդ ժամանակ մարդիկ ասեն, որ ժամանակին բան մը կար։ Իսկ այսօրուայ իմ նիւթը, ինչպէս որ գիտէք, զոյգ ամուսնութիւն, օտար ամուսնութիւնները, զոյգ արդէն կը զուգաւորուես, հէ՞, օտար ամուսնութիւնների մասին է։ Կարելի՞ է հայ մը ոչ հայի հետ ամուսնանայ։ Կամ արդեօք կարելի՞ է ճերմակը սեւին հետ խառնուի, ճերմակը դեղինին հետ։ Թէ ով է ճերմակը եւ ով է դեղինը, արդեօք դեղիններուն մէջը հայ կար եւ ճերմակներուն մէջը ոչ հայ իրարու հետ։ Այս հարցումները ամէն, եկէք այսօր, աս յառաջիկայ 20 րոպէներուն մէջը որոշում մը կատարենք եւ անցնենք առաջ։ Քանի մենք հայերս սիրում ենք հազարաւոր տարիներ խօսենք եւ ոչինչ չի գոյանայ որոշում իբր։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս, Անուշիկ, Ստեփան։ Արեւ, դու նորէն դուն ես։ Ես քեզ շատ եմ սիրում, Ստեփան։ Եղաւ կեանք, դուն ինչպէ՞ս ես։ Շնորհակալ եմ։ Օտար ամուսնութիւն։ Այո։ Այո, շատ լաւ բան է։ Եթէ մարդը մարդուն հաւանում է, իմ կարծիքով չի կարա մէկը մէկին բռնանայ, ստիպի, որ իր ազգից առնի, ինչ կապ ունի հայ ա, ուզբեկ ա, ճապոնացի ա, հեչ կապ չունի։ Արդեօք ատիկա պատճառ կ'ըլլայ, որ հայերը աւելի շատ չի գոյատեւ, աւելի շուտ վերանան։ Չէ, կապ չունի, Ստեփան, մարդկութիւն ա սա։ Էս 21-րդ դարում, էս զարգացած դարում մարդ պիտի նենց ապրի, ոնց ինքը յարմար ա գտնում։ Բռնանալով ամուսնութիւնները երկար ճանապարհ չունեն, Ստեփան։ Հետո մարդ պիտի պատրաստ լինի ամուսնությանը։ Հայերը մտածում են, էդ լաւ հետոյք ունի, լաւ դոշեր ունի, լաւ պապա ունի, հետո ամուսնանում են, մէկ ամսից տարբեր օդանավներով գալիս են հետ։ Հա, բայց նոյն իրավիճակը կրնայ օտարին ալ ըլլայ։ Շատ բան չունեմ ասելու, ինչ եմ ուզում ասել, հայ տղաները այսինքն, ծնողները ստիպելով, բռնանալով։ Այո։ Հասկանում ես, ամեն մարդ պիտի շարժուի ընենց, իմ կարծիքով, ոնց որ ինքը ուզում ա, այո, ոնց որ ինքը ճիշտ ա գտնում։ Ամուսնությունը։ Ամուսնությունը էս դարում մի քիչ հիմարություն ա, որովհետև բարդ գործ ա շատ։ Ամուսնության պատճառը սիրտը պէտք է ըլլայ, թէ ուղեղը պէտք է ըլլայ։ Ամուսնության մեջ առաջինը պիտի լինի հարգանքը։ Եթե հարգանք չկա այդ ամուսնության մեջ, չկա ոչ մի փոխհարաբերություն։ Եղաւ, շնորհակալություն, Արեւտուր։ Հա, շնորհակալություն, բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Սիրելիներ, հարցը ձեզի է, ամուսնության որոշումը սիրտն է կամ ուղեղն է։ Տրամաբանությամբ կ'ամուսնանաս, չէ՞ պարզապէս ցանկութիւնն ունես, որ նրա հետ լինես, զգացումներով կ'ամուսնանաս։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Սիրելիներ, երկու անգամ ասեցի արդէն, զանգահարողներ ետեւ-ետեւի շարքի կեցած են, չէ՞։ Կարող ենք ընդունել ձեր զանգերը։ Ահաւասիկ, ամուսնանալ, քանի որ սիրտը սիրահարուած է։ Եւ այս պարագային կարելի է ամուսնանալ դեղինին հետ, սեւին հետ, կարմիրին հետ, Նայեցէք, անուանակոչումներ չի տամ, որ չասէք, որ ես, ասանկ, զատողութիւններ եմ դնում։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Ստեփան։ Բարեւ, ինչպէ՞ս էք։ Ստեփան, ամուսնութեան պատճառը ոչ սիրտն է, ոչ էլ ուղեղը։ Ի՞նչն է։ Ամուսնութիւնը բիզնես է։ Առեւտուր է, այսինքն։ Առեւտուր է, այո։ Հիմա եթե պատահի, որ հայը ոչ հայի հետ ամուսնանայ, ավելի լաւ առեւտուր է կամ ավելի վատ առեւտուր է։ Նայած իրանց situation-ին։ Նիւթական կարողութեան։ Այո, people think of being with someone with better off financially. End of the story. That's it. So it's a Doesn't matter who they are and what they are, where they come from. So it's a more logical thing than emotional. Yeah. It's a business, man, business. Business. Բարի լոյս։ Բարի լոյս, շնորհակալութիւն։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, այս երիտասարդը ասում է, որ առեւտուր է։ Ամուսնութիւնը առեւտուր է եւ ոչ մի բան։ Իսկ հարցումս այն էր, որ զգացումներու վրայ կ'ամուսնանաս կամ տրամաբանութեամբ կ'ամուսնանաս։ Ուզում ես ընտանիք կազմես, եւ գիտէք, մեր հայկական հասկացումը, սուրբ հայկական ընտանիք, քանի միւս ընտանիքները, որ կազմում են, նրանք ամենն ալ սուրբ չեն, միայն թէ հայկականները սուրբ են։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Եղաւ, անցնինք առաջ։ Սիրելիներ, գիտեմ, ինձի շատ էք սիրում, բայց երբ որ ընկալուչը ձեր ականջին է եւ ուզում էք խօսել, զոհաբերութիւն մը պէտք է կատարէք, ինձի չի տեսնէք։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Պարոն Բարսեղեան։ Այո։ Ինչպէ՞ս էք։ Ես լաւ, դուք ինչպէ՞ս էք։ Շատ ուրախ եմ։ Ես կ'ուզեմ ասեմ ամուսնութեան մասին, եթե ազգի մասին ենք խօսում։ Այո։ Հայը հայի հետ պէտք է ամուսնանայ։ Իսկ եթե հայը հայի հետ, քանի որ վերջի վերջոյ ամուսնութիւնը ընտրութիւն է, չէ՞, այսինքն մէկը մէկուն չի պարտադրեր, ընտրութեան ճանապարհին ոչ հայի մը ընտրած է, քանի որ միայն ատ է իրեն կրնայ հոգին հասկնալ, ֆիզիքականը հասկնալ եւ ամէն ինչերով։ Պէտք չէ ամուսնանայ։ Ես ամենից առաջ հոգեկանն եմ, հոգեկան մասին եմ խօսում, չէ ֆիզիքական, չէ սեքս, ոչ մի բանի մասին։ Մենակ Մենակ հայութեան մասին եմ խօսում։ Եթե ուզենք մեր ազգը մեծացնել եւ մեր ազգը պահել, Այո։ եւ պէտք է հայի հետ ամուսնանալ։ Իսկ եթե օտարի հետ Հայաստանը շատ-շատ ներողություն, Այո։ հենց հիմա Հայաստանը ելեր ա Պարսկաստանի Թիովանան։ Չէ, չէ, ադիկա պոռնիկութեան գործ է, ամուսնութեան գործը չէ։ Հիմա օրինակի համար Թիուանան ամէն հայերը կ'երթան ատտեղ պոռնիկներուն հետ ժամանակ կանցնեն։ Հիմա Թիուանան Հայաստան դարձաւ։ Չէ։ Այո, որտեղ իմանում ես է։ Նա առեւտուր է, աշխարհի ամենահին գործն է, հայերը ստեղծած են այդ գործը։ Մեր գացող սերունդը, որ տարբեր արիւն է իր մարմնի մէջ, ինչ կարծես։ Կապ չունի, մէկը միւսի հետ կապ չունի։ Ամուսնութիւնը ուրիշ հարց է։ Եթե հիմա Հայաստանի մէջ մարդիկ եկամուտ ապահովելու համար աղջիկ երկը քան թէ որ իրենք զիրենք ձեռք ձեռքի բռնած լեռէն վար թափեն, ցեղասպանութեան ժամանակ կ'ընեն, որ հիմա ասում են, որ եկուր անկողին մտնանք, դրամդ տուր, ինչ որ է, մէկ հատ պառկիլ մըն է, Մարիամ Աստուածինն ըրաւ, ինչու ես չընեմ։ Հարցը ասիկա է, օտարի հետ ամուսնանալով, արդեօք կարելի չէ, որ այդ օտարի ներդրումը հայկական ինքնութեան մէջ է, մենք ավելի լաւ բարելաւուենք։ Քանի որ իրեն կրնանք հայացնել, չէ՞, մենք կարողութիւն ունենք, մենք ամէն ինչերնից զօրաւոր է։ Համաձայն եք կամ ոչ։ Բայց դժբախտաբար, մենք չենք կարողանում օտարի հայացնենք, մենք ձուլվում ենք դէպի օտար ազգ։ Այո, քանի որ 51%-նիս ապուշ ենք, բայց 49%-ը խելացի է։ 49%-ը կը կարողանայ նրանց հայ դարձնել։ Եղաւ, շնորհակալութիւն։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Ուրեմն, սիրելիներ, մէկ անգամ եւս երթանք երկրագունդի ամենակարող Աստուծոյ, ամերիկեան 1 դոլարին, առեւտրական ծանուցումները տեսնենք, որմէ անմիջապէս ետ կը վերադառնանք եւ մեր այսօրուայ մեր ազգի օտար ամուսնութեան հարցի մասին խօսենք։ Աւելի քան 10 տարիներ NLE Systems-ը իր բարձրորակ ծառայութիւններն է առաջարկում PC-ի բոլոր սիրահարներին Գլենդելում, Բրբանքում եւ Սան Ֆերնանդո Հովտում։ Ընկերութեան մասնագէտները պատրաստ են վաճառել, ախտորոշել, խորհրդակցել եւ վերանորոգել համակարգիչները անհատների եւ բիզնեսների համար։ NLE Systems-ը առաջարկում է ծառայութիւնների ամբողջական փաթեթներ, ներառյալ անվճար սոֆթվերների ախտորոշումներ։ Ի վերջոյ, համակարգիչը պէտք է օգնի ձեզ, այլ ոչ թէ անհանգստութիւն պատճառի։ Syrian Armenian Relief Fund, in association with Artists for Kids, present High Aid Benefit Concert to help the Armenian community in Syria, featuring Serj Tankian, Ruben Hakhverdyan, Arto Tunçboyacıyan, Lilit Pipoyan, Viken Tarpinyan, Armen Movsisyan, Element Band, The Dirty Diamond, Sebu Simonyan, Visa, and more. At the Pasadena Civic Auditorium, Sunday, November 11th, 7 p.m. Support the Mother Diaspora community. Be there. Սիրելիներ, այս վերջին ծանուցումը, որ տեսաք, սուրիահայութեան օգնութեան համար է։ Նոյեմբեր 11, եթէ բան մը չէք ըներ կոր, քանի որ դուք հետաքրքրուած չէք սուրիահայութեամբ, համերգի ելէք եկէք։ Բայց եթէ հետաքրքրուած էք սուրիահայութեամբ, նորէն համերգի եկէք։ Իսկ եթէ հայու ինքնութիւնը ուզում էք պաշտպանել երկրագունդի վրայ, նորէն համերգի եկէք։ Վերջի վերջոյ ինչ որ ընէք, նէ համերգին եկէք։ Նոյնիսկ եթէ հետաքրքրուած չէք սուրիահայութեամբ, համերգին եկէք։ Ինչ որ, ետ վերադառնանք մեր այսօրուայ ամենակարեւոր նիւթը՝ օտար ամուսնութիւնները։ Յիշում էք, չէ՞, անցեալին, չէ, ատանկ բաներ չի կայ, ամօթ է, մեր թաղը մէկ հատ մէկը կար, ասանկ կ'ընէր, ատանկ կ'ընէր, իրեն դուրս վռնդեցինք։ Ատիկա ձեր թաղն էր, պարզապէս ձեր այրած սրտի մխիթարանքով կատարեցիք։ Բայց հազարաւոր տարի, հազարաւոր տարիներ հայերը օտար ամուսնութիւններ կատարած են։ Աւելի լաւ չէ՞ր այդ բոլորը ընդգրկէինք եւ այսօր դառնայինք 150 միլիոն, քան թէ որ 10 միլիոն ենք ասում, 51% եթէ ապուշ են, ուրեմն 5 միլիոն 100 հազարը ապուշ է, 4 միլիոն 900 հազարը ուշիմ է։ Ձեր կարծիքը։ Բարև ձեզ։ Բարև ձեզ։ Ստեփան։ Այո։ Ինչպե՞ս էք։ Ես միշտ լաւ եմ, դուք ինչպե՞ս էք։ Փառք Աստծո, ես էլ լաւ եմ, շնորհակալ։ Իմինս առանց Աստուծոյ հետ կապ չունի։ Okay, ինչպես որ դուք ասես։ Այո։ Ստեփան, ուղղակի ուզում եմ ասեմ, որ իմ կարծիքով մարդը սիրահարվում է սրտանց։ Ինչ որ սիրտը կ'ուզէ, այն էլ կկատարէ։ Էդ հիմա չի նշանակում հայ է, պարսիկ է, ուրիշ ազգ է, բայց մեզ սովորեցրել են Պարսկաստանում, որ հայը հայի հետ պիտի ամուսնանա։ Հիմա չգիտեմ, ես արդեն 5-6 տարի Ամերիկա եմ, տեսնում եմ, որ հայը ամուսնանում է ուրիշ ազգերի հետ էլ, բայց երանի որ ամուսնանա գոնե քրիստոնյա ազգի հետ։ Նայեցէք, գիտեմ, որ ատիկա հայերու համար շատ կարեւոր կէտ է։ Ինձ համար այդ բոլոր հաւատքները էշութիւններ են։ Քրիստոնեայ, մահմետական, բուդդիզմ, հինդուիզմը, հրէական, այդ հաւատքները յիմարութիւններ են։ Այսինքն ոչ մի տարբերութիւն չուներ։ Եթէ հայը ուզում է ամուսնանայ մէկու մը հետ, որ քանի որ դուք ասում էք սիրտով կապ ունի իր հետը, այդ հաւատքի մասը աղբ թափելու մաս է։ Այսինքն, եթէ հայը մահմետականին հետ ամուսնանում է, հիմա, եթէ մէկը պարտադրում է կրօնքը իր վրան, ատիկա աւելի մեծ էշութիւն է։ Բայց ամուսնութիւնը երկու հոգիներու իրարու, հիմա կրնայ ըլլալ, որ թերեւս պէտք չէ ամուսնանան, պարզապէս պէտք է երթան սիրաբանուին, անկողնի մէջ ամիսներով իրարու թող դասաւորեն, բայց չամուսնանան։ Բայց եթէ պարզապէս ամօթ է ատիկա կատարել, պէտք է ամուսնանան եւ կատարեն ըսելով, արդէն վերջը վերջոյ կը բաժնուի։ Տրամաբանութեամբ պէտք է մօտենան ամուսնութեան։ Ես սխալ բան չեմ տեսներ ուրիշ չակերտուած հաւատքի, քանի այդ բոլոր հաւատքները նոյն էշութիւնն են։ Ոչ մի առաւելութիւն չունի քրիստոնեան մահմետականէն, մահմետականը հրեայէն, բուդդիստը քրիստոնեայէն, ամէնն ալ նոյն յիմարութիւնն է։ Ճիշդ է, բոլորս ստեղծվել ենք իբրեւ մարդ արարած, բոլորս էլ նոյն չափի իրաւունքներ եւ նոյն չափի ենք ստեղծված։ Բայց թէ մարդ, չգիտեմ, երեւի նոր սերունդը ուրիշ բան մտածի, բայց մեր ժամանակով դե մտածում ենք, որ երեւի ես ինչ մանամ, սպիտակը ամուսնանա սեւի հետ, մեկ քիչ, չէ, նայեցէք, նոր սերունդը ուրիշ ձեւ կը նայեն այդ հարցին։ Չէ, նոր սերունդը ուրիշ տեսակ է մտածում։ Նոր սերունդը ֆիզիքական յարաբերութեան վրան է կեդրոնացած։ Ինչ գեղեցիկ իտալացի տղայ մըն է։ Տեսար մարմինը հոյակապ է, անկողնին մէջ խենթանալիք է։ Տեսար սեւականը, գիտէք, ամբողջ աշխարհը կ'ըսէ ինչ է սեւականը։ Նոր սերունդի մտածելակերպը մարդկային չէ, կենդանական է, քանի որ մենք իբր ազգ վաղուց կորսնցուցած ենք մեր մարդկային տուեալները։ Մենք կենդանիներ դարձած ենք։ Հարսանիք կայ, հագուստնիս հագնինք, երթանք, վայելենք, պարենք, ուրախանանք։ Մարդկային նպատակներով հարսանիքի չենք գնում։ Ճիշդ է, ես այդ ընդունում եմ։ Շնորհակալութիւն։ Շնորհակալութիւն։ Շնորհակալ, Բարի լոյս։ Սիրելիներ, մի նեղուիք իմ այս ըսածներէս, սա ճշմարտութիւն է, կենցաղային իրականութիւն է։ Եւ ատոր համար, երբ որ արգելք կը կենաք, շատ աւելի վնասներ կը հասնին։ Գիտեմ, նեղեցուցաք ինձմէ, բայց վնաս չունի։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Ալօ։ Այո, լսում եմ ձեզ։ Ստեփան։ Այո։ Ախպեր, էս ամուսնության մասին ենք, չէ՞, խոսում։ Օտար ամուսնությունների մասին ենք խոսում։ Օտար ամուսնությունների մասին։ Այսինքն ոնց կարաս, ախպեր, օտարի հետ պսակվես, այո, որ դրանք նույն մեր հարգանքը, մեր պատիվը, նույն մեր, Շիտակը ասեմ քեզի, շատ օտարներ կայ, որ մեր ազգից շատ աւելի չակերտուած աւանդապաշտ, ըսեմ, եթէ մեր ազգը աւանդութիւնների կը հաւատայ, օտար ազգերի մէջ շատ աւելի հարգանք եւ գուրգուրանք մշակոյթի, իրենց մշակոյթի, իրենց տուեալներու համար նոյնիսկ կարող ես գտնես։ Ապա չես կարա գտնես, ախպեր, մեր հարգը, մեր շնորհքը, որ մենք ունենք։ Ես ամերիկացիների մեջ եմ շատ տալի առնում։ Ու շատ եմ նկատում, որ խոսքի ծնողը խոսքի ոնց ա վերաբերում երեխու հետ, ոնց խոսքի էն Անոնց մեջ նա ապուշները կան։ Հա, դե անոնց մեջ մեծամասնությունը պետք է նայես, չէ՞։ Հա, բայց նայ, օրինակի համար շատ անգամ Ամեն ինչը պետք է գնահատես մեծաքանակով, խոսքի մեծաքանակը մեծ Չէ։ Չէ, նայ, օրինակի համար թեղին ազգը, նայ, թեղին հոգում չես նկարում, մեկը կա, խոսքի կամ երկուսը կան, որ խոսքի օտարների մեջ տենց է, բայց խոսքի Թեղին ազգը քանի բիլիոն է։ Ընդհանուր բանին պետք է նայես, ախպեր, խոսքի։ Մենք ինչ որ խոսքի մենք, ոնց մենք մեր ծնողներին հարգում, ոնց որ մենք մեր երեխեքին ենք մեծացնում։ Այո։ Նայեցեք։ Կյանքում չեն խոսքի, ես ոչ մի հատ չեմ տեսել, որ խոսքի մեր հայերի նման կարան բանը։ Իսկ դրանք որ ասում ա խոսքի, էդի նորմալ բան ա, էդի ա ասում, էն մեկն ա ասում։ Եղավ, շնորհակալություն։ Չկարացավ իր երեխուն հայի հետ ամուսնացնի, որը աղջիկը կամ տղա էր խոսքի, հիմնականում աղջիկն էր խոսքի, Չէ, չէ, ինչու շատ տղաները օտարների հետ են ամուսնանում։ Էլի։ Ու ասում է, խոսքի լավ ա, լավ ա, էդի լավ ա, էդի ոչ մի ձևի լավ չի կարա լինի։ Եղավ, շնորհակալություն, շնորհակալություն։ Շնորհակալություն, շատ եք խոսում, ուրիշներն առիթ պիտի տամ, բայց քեզի ասեմ, որ թեղին ազգը շատ ավելի ընտանեկան հարգանքի չափանիշներ ունի, քան թե թեղին ազգը, գիտեք, 1 բիլիոն մի քանի հարյուր միլիոն են, քան թե 10 միլիոն հայը, 10 միլիոն հայի ընտանիքի արժեքավորումը մեծամասնությունը դրամի ետեւից է կու գայ, այո, մեջերնին կայ որոշ քանակով մարդիկ, որ պարզապես մարդկային հարաբերությամբ։ Թեղին ազգի մեջը ընտանիք հասկացողությունը, ծնողքի հարգանքը այդպիսի չափանիշներ ունի, որ հայը կ'երազէ, որ մեկ անգամ եւս ծնի, նորէն էշու պէս քրիստոնեայ դառնայ, որուն մէջ կ'ըսէ հարգէ քու մեծերին։ Ինչ որ է, անցնինք առաջ։ Բարի լոյս։ Այո, բարև։ Բարև ձեզ, ինչպե՞ս էք։ Մերսի, պարոն Ստեփան։ Մերսին ֆրանսացիներուն է։ Կարելի է հայը ֆրանսացիի հետ ամուսնանայ։ Ո՞ւր է քու խօսք տուածդ։ Ո՞ր մեկն է խօսք տուածս։ Խօսք տուիր, ո՞ւր է քու խօսք տուածդ, մոռցա՞ր։ Շատ մարդերու խօսք տուած եմ։ Բայց ես, իմ խօսք տուածդ ուրիշ էր։ Ի՞նչ է։ Մամա, այս վիդեոն ո՞ւր է։ Օ։ Հա, տեսա՞ր։ Ինչպե՞ս ես, լա՞ւ ես։ Հիշէ, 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 լաւ հիշէ։ Համակարգիչի մէջ ապահովուած եմ։ Հա, ապահովուած է, մինչեւ ե՞րբ։ Հո տեսաւ, հո տեսաւ։ Կը հանդիպիմ, կու տամ։ Ե՞րբ։ Էս զարելն է։ Մի պոռար, կը ջղայնացնես կոր ինձ։ Այո, որտեւ դու մեզի ջղայնացուցիր արդեն։ Չէ, չէ, մի ըսեր ատանկ։ Ստեփան ջան։ Մայրիկը որ մահացաւ։ Տէրը եղիր, հոգիս։ Հա, բայց գործ ունիմ, չէ՞։ Մինչեւ ե՞րբ, գործդ ե՞րբ, քանի տարի է մամամ գնաց։ Քանի որ ասանկ կ'ըսես։ 4 տարի է։ Մեկ վայրկեան, քանի որ ասանկ կ'ըսես կոր, եւ որ կրնամ, կը բերեմ։ Բարի լոյս։ Սիրելիներ, իմ կեանքս իմն է։ Ես եւ որ մարդոց որոշ բաներ կը կատարեմ, հարցազրույցը որ նկարեցի, կը յիշէք, տարիներ առաջ մի տարեց կին մը կար, որ նկարեցինք, Հիլմըր Քայզերը եկած էր, նկարեցինք, ապահովեցինք, կոմպիուտերին մէջ է կայ։ Մի օր կը դասաւորեմ եւ որ ժամանակ ունենամ, կը հասցնեմ։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Ձեր կարծիքը օտար ամուսնությունների մասին։ Բարի լոյս։ Բարև։ Բարի լոյս։ Շատ գոհ ենք քեզմէ առած գիրքերէդ։ Ամէն մէկը իրեն տեղը գտաւ։ Ուրեմն, անկից անդին, քու ըսած հարցումին։ Իմ հայրս, ուրեմն, ջարդի ժամանակ, աշիրէթ կ'ըսեն, ուրեմն, թափառաշրջիկներուն քով եղած է, հետո փախած է, վերջապէս չերկնցնենք։ Շատ դժգոհ մնացած է, իր ազգին ուզած է դառնալ։ Երբ որ եղբայրս Քանադա գնաց, որոշեց օտար աղջիկ առնել, հայրիկս մէկ բառ ըսաւ, շատ յուզումով եւ զգացումով, որ մինչեւ հիմա իմ սրտիս ասած է, ասիկա մօտաւորապէս 35 տարուայ պատմութիւն է։ Դուն արաբերէն լաւ գիտես, ըսաւ, الما بخد من أصله. دينه بيموت بقيمته. Բայց նայ, դինո հաւատքի մասն է։ Չեմ գիտեր, Ստեփան, այո, ազգին համար ըսաւ կամ հաւատքին համար ըսաւ, չեմ գիտեր։ Եւ այդ եղբայրս հետո երեք զաւակ ունենալու մէջ դժբախտացաւ, իրար ձգեցին։ Շատ ալ սիրող զոյգեր էին։ Գիշեր բարի, Ստեփան։ Բարի լոյս։ Նայեցէք, այս իրավիճակները կրնան տարբեր պայմաններով։ Այսօր հայը հայուն հետ ամուսնանում է, մեկ ամիս հետո թողնում է, կամ 50 տարի հետո ասում է, որ 50 տարիս պարապ անցաւ քեզի հետ, թողնում է։ Այսինքն մարդկային յարաբերութիւնը ազգի հետ կապ չունի։ Ասում եմ, այսօր եկէք սիրելիներ, ես կ'ուզեմ, որ օր մը հայկական եկեղեցիներու մէջի ամուսնացած հայը հային, ամէն տեսակի պարկեշտ ձեւով, հայկական սովորութիւններով ամուսնացողներու 21-րդ դարու քանակի քանի տոկոսը ամուսնալուծուած է։ Տուեալներ թող ըլլան։ Մենք հայերս միայն թէ Աստուծոյ վրայ յոյս դրած ենք, անցած գացած ենք։ Մարդկային է։ Մարդը կրնայ հայի հետ ամուսնանալ, դժբախտ ըլլալ, բաժնուիլ, կամ ամօթ է ըսել եւ մնալ։ Հայը օտարի հետ ամուսնութիւնը անհրաժեշտութիւն է մեր ազգի գեղեցկացման, զարգացման, քանի որ վերջերս տեսնում ես, չէ՞, հայի իր կերպարը այսօր բոլորովին, այդ արիական հայի կերպարը այսօր դարձած է պարզապէս ստրուկի հայը։ Թերեւս փոփոխութեան կարիք կայ։ Վերջին բարի լոյսը, ձեր կարծիքը։ Բարեւ ձեզ, բարեւ ձեզ, բարեւ, ձեր կարծիքը։ Բարեւ ձեզ։ Լսում եմ։ Բարեւ ձեզ։ Այո։ Ինչպե՞ս էք։ Ես լաւ եմ, ձեր կարծիքը։ Ինչպե՞ս էք։ Սիրելիս, հեռատեսիլէն դուրս պէտք է երթաք, հեռատեսիլին քովը մի գնաք։ Ձայները խառնւում են իրարու։ Դեռ ոչ ալ ունենք ժամանակ, մեկ հատ եւս կարող ենք առնել։ Զանգահարեցէք, որ առիթը տանք, որ ձեզի խօսէք։ Սորվեցէք, հայ ժողովուրդ, երբ որ զանգահարում էք, սենեակից դուրս ելէք։ Բարի լոյս։ Բարի, Ստեփան, ինչպե՞ս ես։ Ես լաւ եմ, դու ինչպե՞ս ես։ Լաւ, ուրեմն ես կտրականապէս դէմ եմ այդ հարցին։ Եւ պատճառը։ Դա ոչ թէ իմ կարծիքն է, դա ուսումնասիրությունների, մեծ քանակով ուսումնասիրությունների արդյունք է, որ լաւ ավարտ չի ունենում ուրիշ ազգեր, տարբեր ազգերի ամուսնությունը։ Եւ պատճառը նա է, որ երկու տարբեր մշակույթների բախում է առաջանում։ Կարող է երկու տարբեր ընտանիքներու սովորություններու է տարբերությունը գայ, չէ՞։ Այո, դե, ես Կրնայ երկու հայ ընտանիք իրարու հետ զաւակնին ամուսնացնեն, մէկը կծծի է, մէկը ճոմարդ է, պատճառ կ'ըլլայ, որ բաժանում ըլլայ։ Հա, ուրեմն, նայեցէք, մենք այրած սրտի մխիթարանքով օտար ամուսնություններուն դէմ կը պայքարինք, բայց ոչ մի տարբերություն չունի։ Չէ, չէ, Ստեփան, դա ոչ թէ համեմատական, հարաբերական իմաստով է, այսինքն, եթե հայերը ամուսնանում է հայի հետ, 80 հոգին է բաժանվում, այո, ուրիշ ազգի հետ 99-ն է բաժանվում։ Կը յուսամ, որ օրին մէկը այս մեր հայկական ուսումնասիրական կեդրոնները, նայեցէք, Աստուած հեռացուց մեզ։ Շնորհակալութիւն։ Կը յուսամ, որ օրին մէկը այս մեր հայկական բոլոր, գիտէք, ուսումնասիրություններու համար իւրաքանչիւր համալսարանի մէջ կեդրոններ բացուած են, իսկապէս ուսումնասիրություն մը կատարեն։ County բանը կայ, ամուսնությունների իրաւունքի տեղը կայ, նոյն տեղը գրուած կ'ըլլայ բաժանուած մարդկանց տուեալները։ Երիտասարդ մը, որ դոկտորա կ'ուզէ ընել, ոչ թէ 5000 տարուայ առաջուայ հայերու էշության մասին մտածէ, այլ 21-րդ դարի հայերու էշության ամուսնություններու տուեալները տեսնեն, քանի հոգի հայ հայի ամուսնացած բաժնուած է, քանի հոգի հայ օտարի հետ ամուսնացած բաժնուած է։ Իմ կարծիքով ոչ մի տարբերություն չունի։ Պարզապէս մենք այրած սրտի մխիթարանքով մօտենում ենք հարցին, քանի վերջը վերջո, երբ որ տղային զգացումները այդ աղջիկան պարզապէս անկողին մտցնել է եւ հետո պէտք է ամուսնանայ ատոր համար, անպայման բաժանում կ'ըլլայ։ Քանի որ վերջավորության ցանկություն չես ունենայ նորէն հետը քնելու։ Բայց երբ որ տրամաբանական յարգանքով, իրար հասկացողությամբ ամուսնանում ես, սեւը ճերմակին, դեղինը կապոյտին, նարնջագոյնը կարմիրին, այն ժամանակ իսկապէս կարող ես այդ կղերականներու կողմէ ստեղծուած ամուսնության հասկացողությունը։ Ադամ եւ Եվան ամուսնացած չէին, բայց հոյակապ սիրաբանություններ էին կատարում։ Նայեցէք, Ադամ եւ Եվայի պատճառով արդէն բիլիոնաւոր երեխայ ծնաւ երկրագունդի վրայ։ Ինչպէ՞ս եղաւ։ Աստուծոյ կամքով եղաւ։ Այս շաբաթավերջը թող ըլլայ ձեզմէ իւրաքանչիւրի համար հաճելի, ինձ համար կը յուսամ, որ հաճելի ըլլայ, եւ կարծեմ պիտի ըլլայ։ Բարի լոյս։ Եթէ հոս հասած էք, արդէն ուշացած էք, մի սպասէք ձեր կտակը գրելու։ Call Der Parseghian Law Group, 323-937-2727. Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։